Kia ora e te whānau. I just wanted to say kia kaha te reo Māori i ngā wā katoa. Uh, nō reira, tēnei te mihi i hoa mā. Uh, I just wanted to say, keep up the reo Māori, even if it's just morena, ngā mihi, uh, kia kaha, ka kite, Ahakoa he iti, he pounamu. Even though it's only a little, uh, it's a real treasure. So, nō reira, kia pai tō rā. Kia kaha te reo Māori, ka kite.